Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין בית, סעיף י ג, די לעצטע סעיף. בעצם ס'איז די לעצטע סעיף פון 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 ליבון, אבער מ'רעדט שוין נישט פון ליבון דא, מיר רעדן פון עפעס א mirror מיט שניידן די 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 האר, מיר זעהן איין זאך, ס'איז א חשש, נאכדעם אנפאנגען שין ג, וואס שין ג רעדט מען פון זייער ענדליך פון א סימן צוריק, דאס איז שין א', וואס א פרוי מעג ארויסגיין, בעיקר גייט דא דן זיין אויף פרויען, תכשיטים אלע זאכן, צום סוף פון די סימן רעדט מען פון braid ן hair און אויפמאכן די האר, צו ווען מען מעג יא צו מען מעג נישט, שוין דאס איז מער ווייניגער די זאך, שוין לאמיר גיין שנעל. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י ג, אין מסתכלין בשבת במראה של מתכת, שבת טארסט נישט קוקן אין א mirror פון פון אייזן, פארוואס? שהיא חריפה כזמל, ס'איז שארף אזוי ווי אייזן, אזוי ווי א מעסער, פירוש, סכין קטן חד וחריף, וחיישינן, שמא ישיר בה נימים, ער וועט שניידן מיט דעם זיין האר, ס'הייסט ער וועט קוקן אויף זיין האר, און ער וועט זען אז ס'שטעקט זיך ארויס א האר, וועט ער גיין נעמען דעם האר און גיין פששט, אזוי צום מיט די שארפקייט פון די שער פון די mirror וועט ער עס גיין אפשניידן, ס'איז אזוי זעט זיך אויס געווען אזוי נארמאל דארט, ואפילו אם היא קבועה בכותל אפילו ס'איז קבוע ביים כותל, דארפסטו עס לכאורה צו push ן צום וואנט צו קענען שניידן, אפילו אזוי איז מען נישט איז מען חושש, ווייל מ'האט שוין נישט געמאכט קיין נפקא מינה, אבל מותר להסתכל במראה שאין בה חשש זה אפילו אינו קבוע, אויב א פאל ווי ס'איז נישט קבוע האט נישט די חשש, ווי למשל ס'איז נישט שארף אדער whatever ס'איז, איז נישט דא די חשש איז מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סמך א', שהיא חריפה, רוצה לומר, ששפת המראה חדה, ועשויה לשם כך, להסיר בה בכל את הנימים המדולדלים מראשו, כשרואה שהם מדולדלים, ער זעט אז עס שטעקט זיך ארויס א האר, שניידט ער עס אפ. יש לחוש בשבת שמא ישכח ויעשה כדרכו בחול, ער טוהן אזוי ווי ער מאכט בחול, מילא איז א פראבלעם, קבוע בכותל, אפילו ס'איז קבוע בכותל דארף מען חושש זיין, שלא יוכל להשאיר בה גם כן אסור, דלא חילקו חכמים במראה של מתכת בין קבוע לאינו קבוע, מאך נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז באהאפטן צום וואנט קביעה'דיג ביים וואנט אדער נישט, ביידע איז אסור. שאין בה, דווקא אויב ס'האט נישט קיין שום חשש כגון מראה של זכוכית כעין שלנו, והוא הדין במראה של מתכת כשאינה עשויה חריפה, ס'איז אדער פון זכוכית אדער ווען ס'איז נישט געמ פון מתכת אבער ס'איז נישט שארף, והטעם דכיוון שאינו עשוי לכלל להשאיר בה נימים, ס'איז נישט געמאכט בכלל אראפ צו נעמען, הוא לא לא גזרו עליה, ולא חיישינן שמא כשיראה במראה שהמדולדל ילך אחר מספריים כדי להעבירם, דהכא והכא מותר כשהוא שבת. מ'איז נישט חושש אז מ'וועט גיין אז מ'וועט גיין שבת מ'וועט זעהן אז ס'איז עפעס שטעקט זיך ארויס א האר אדער עפעס פון די כ'ווייס נישט א שטיקל דא וואס דארף ווערן אפגעשניטן, וועסטו גיין זוכן א שערל און אפשניידן, ווייל ביז וועסט גיין זוכן נעם איך אן אז וועסט געדענקן אז ס'איז שבת. מה שאין כן אויב ס'איז אויף די וואנט און קוקסט גלייך דא און גלייך כאפסטו אז עפעס טויג נישט גייסטו אפשר גלייך גיין צוגיין צום צו די mirror און אראפנעמען. שטייען דא אז אויב ס'האט נישט קיין חשש, זאגט ער עיין ביורה דעה סימן קנ ו, באיזה אופן מותר להסתכל במראה, ווען איך מעג קוקן אין א שפיגל, דארט שטייט אז מ'טאר נישט קוקן אין די מראה אין די שפיגל וועגן לא ילבש, ס'איז א לא ילבש, הא? שבת אדער א גאנצע וואך? א גאנצע וואך, אז לא ילבש ס'איז א פרויערישע זאך. אויף דעם אבער שטייט דארט אז דער רמא זאגט אז היינטיגע צייטן ס'ווערט נארמאל, שוין נישט דא די איסור, מ'מעג שוין קוקן. ס'איז דא אבער א רב עקיבא אייגער וואס ברענגט אז ס'איז דא אז די חס די what does he call it? He calls it מיין איך די חסידים maybe? חשוב'ע מענטש, לאמיר זען צו ער ברענגט עס דא אויפן זייט, ער ברענגט עס נישט דא. ער ברענגט דא א גר"א, אבער ס'איז דא רבי עקיבא אייגער דארט אויך די זעלבע זאך. ער זאגט כל מקום החברים, כאילו whatever that חברים means, כאילו ערליכע מענטשן האבן זיך האבן נמנעים מלהסתכל במראה אף במקום זה. שוין, איך מיין ס'איז דא עפעס וואס זאגן על פי, איך ווייס, על פי זוהר, אויך זאל מען נישט קוקן, אבער מ'רעדט דאך הלכה, הלכה מעג מען שוין קוקן ווייל ס'הייסט, היינטיגע צייטן הייסט עס נארמאלע זאך אז די עולם קוקט. שוין, זאגט די הייליגע סימן שג סעיף א', דיני תכשיט האשה בו כ"ז סעיפים. לא יצא אישה בחוטי צמר ולא בחוטי פשתן ולא ברצועות שבראשה, מפני שצריכים להסירם בשעת טבילה, א מענטש זאל נישט ארויסגיין מיט אלע מיני זאכן וואס זי האט אין זיערע האר, פארוואס נישט? נישט חוטים פון פשתן אדער רצועות. פארוואס נישט? ווייל זיי האבן מורא זיי דארפן גיין אין מקווה, חיישינן שמא תוליכם ארבע אמות ברשות הרבים, ס'הייסט זיי דארפן גיין אין מקווה, און דארט רעדט מען מ'גייט נישט אין מקווה אזוי ווי אונז האבן שיינע מקוואות אלעס indoors און נארמאל, איז מען געגאנגען אין מקווה לעצטען אין א טייך, און מען געגאנגען אין מקווה, שבת האט מען געדארפט אראפנעמען די זאכן וואס גייט אויף די האר, עס איז אראפנעמען, און ווען זי קומט ארויף וועט זי זיך פארגעסן, זי וועט ווייטער walk ן מיט די זאכן וואס זי האלט אין די הענט. ואם הם קליעות בשערות, מותר. אויב ס'איז קליעות אריינגעפלאכטן אזוי ווי אין די שערות, דאס איז יא מותר צו גיין אין שבת, און משפיע וועט מסביר זיין, מ'וועט שוין זען פארוואס, ויש מי שאוסר אפילו אויף אזא פאל. ואם הם מעשה אריגה, אויב ס'איז מעשה אריגה, מעשה אריגה איז פשט אז די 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 bow אליין, די די סחורה פון די זאך וואס זי מילעט, זי מאכט א bow אדער ארום אירע האר, איז אריגה, ס'הייסט א געוויסע וועג געפלאכטן ווי ס'גייט אריין וואסער, מותר, פארוואס? שאין צריכה להסירם בשעת טבילה, די מעשה אריגה, די מינע זאך וויאזוי ס'איז געוועבט, אז ס'דאזנט become tight, און ס'גייט נאך אריין וואסער, אז איינמאל ס'גייט אריין וואסער דארף זי עס נישט אראפנעמען, אויב מ'דארף עס נישט אראפנעמען מעגסטו ארויסגיין ווייל זי גייט עס נישט אראפנעמען, ובלבד שלא יהא מטינופות, זאל נישט זיין שמוציג, או מזהבות, גאלד, דאז מסירים כדי שלא יטנפו במים, זאל נישט ווערן שמוציג. כ'מיין ס'דא צוויי וועגן וויאזוי צו לערנען די שלא יטנפו. אדער די מענטש זאל נישט ווערן שמוציג פון די שמוציגע זאך, זי גייט אריין אין וואסער, און די rubber band וואס זי האט אויף זירע זאך, whatever, די זאך אויף זירע קאפ איז שמוציג, וועט זי אריינגיין אין וואסער, וועט די שמוץ אראפגיין און גיין אויף איר, וועט זי עס אראפנעמען. אדער אז א מענטש האט מורא אז דאס וועט ווערן שמוציג, ממילא וועט זי נישט זיך גוט טובל'ן קען זיין. כ'מיין אזוי אזוי אין סימן אין הלכות טבילה ביי הלכות נידה, כ'מיין אזוי איז דאס די צוויי וועגן, לאמיר זען, איך געדענק נישט, געדענק שוין נישט 100% צו דאס שטייט דא אויך אדער נישט, לאמיר זען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', שבראשה, אכולהו קאי, עס גייט ארויף אלע, לאפוקי חוטין שבצוארה, כמו שכתוב בסעיף ב'. חוטין וואס איז דא בצוארה, דאס איז נישט דא קיין פראבלעם. דווקא דווקא בראשה, דווקא איז די קאפ, אבער אויף די האלז, וואס דאס גייט מען לערנען סעיף ב', דאס איז נישטא קיין פראבלעם. כשצריכין להסירם, היינו דילמא מסרמה תפילה של מצוה, הכרח להסירם גייט עס אראפנעמען מפני חציצה. ואתי לאתויי ד' אמות, וועט קומען נעמען טראגן פיר אמות. ועיין באחרונים שכתבו דלא פליגי רבנן בתקנתא, אפילו זקנה בתולה לא תצא, אפילו א אלטע מיידל, אדער א זקנה, אפילו א יונגע, מיין איך א, פארקערט, א בתולה, וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, זי גייט נישט אין מקווה, אדער א אלטע פרוי, דארף זי אויך גיין. פארוואס גייט נישט קיין יונגע פרוי? חכמים האבן דאס גע'אסר'ט אז א בתולה, איינער וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, זאל נישט גיין. so מ'פלעגט אמאל גיין וועגן אפשר טהרות, אבער איינמאל ס'האט זיך געענדיגט די זאכן, האבן חכמים גע'אסר'ט אז מיידלעך גייען שוין נישט אין מקווה. פארוואס? מ'גייט מ'גייען אין מקווה האב איך מורא ס'וועט צוקומען אז מ'וועט זיין גרינג די גאנצע זונה part. ס'וועט זיין גרינג אין זיערע אויגן אז ס'ווערט אויס א דאורייתא, ס'ווערט אויס נידה, ווערט א פנויה, א פנויה איז נאר א איסור דרבנן. האט מען געזאגט גיין, האט מען נישט געזאגט מען זאל נישט לאזן גיין אין מקווה כדי עס זאל זיין א איסור דאורייתא פון הלכות נידה, ממילא האט מען מער אכטונג געגעבן. מען האט געטראפן דא אין עפעס א מקווה, עס איז געווען עפעס א מיידל געקומען, איינער איז געקומען, מען האט געזען זי קען נישט הלכות, עס didn't make sense. בקיצור, די פרוי דארט האט געכאפט, פרעגט אפאר קשיות, זי האט געכאפט אז ס'איז יענץ יענץ חברה'מאנטשיק, און ס'איז דא אזעלכע מעשות, so די שאלה איז אסאך מאל הלכה'דיג אויב די מקווה זאל זי לאזן גיין צו נישט. בקיצור, דארט האט מען זי ארויסגעווארפן בשן ועין, דאס איז די מעשה שהיה דארט, מ'האט זי געכאפט, געכאפט אז די בחור איז נאך א למדן נאך אויך די חברה'מאן, פארשטייסט? האט מען געשיקט, שוין. אבער דאס איז בעצם די טעם. שוין. so, ס'איז דא, זיי ברענגען דא אויפן זייט ברענגען זיי פון אגרות משה, אגרות משה זאגט אזוי, נאך א טעם פארוואס ס'איז אסור, ווייל די גזירה איז געווען בשעת די מיידלעך האבן יא געקענט גיין, נישט אז לא פלוג, ס'איז דא איין תירוץ אז לא פלוג, מ'האט נישט געמאכט קיין נפקא מינה, בעצם האבן זיי נישט קיין נפקא מינה, ס'איז א מיידל וואלט געמעגט גיין, ער זאגט לא פלוג מאכט נישט קיין נפקא מינה, אבער ער זאגט דא נאך א טעם אז וואס, ווייל מ'האט עס געמאכט בשעת ס'איז געווען, מ'האט געקענט גיין פאר טהרות, יא, פאר טומאה טהרה, ממילא האט שוין געלאזט די תקנה אפילו ס'איז נישט נוגע. שוין, שם תהליכים, נאכן מ'וועט עס אראפנעמען האב איך מורא אז גיין מיט דעם איז שעת הרבים, ודווקא בדברים שקטנים כאלו הוא דחיישינן, דכיון דאף בכל הפעמים היא נושאתן בידה, אבל דברים שהם עיקר מלבוש, לא חייש להכא, אבער א זאך וואס איז א עיקר מלבוש, דאין דרכו לילך בלעדם, ובלבד תלבשם אחר הטבילה. דאס הייסט למשל א מענטש האט אמאל א שאלה צו ער וועט גיין מיט א שייטל, איז לאמיר זאגן מ'נעמט אראפ די שייטל, אדער עפעס אויף די קאפ. אוועק גיין, אוועק walk ן פון דעם שייטל, אוועק walk ן פון די וואסער, זי נישט ווייטער walk ן אן קיין שייטל. so דאס איז נישטא קיין חשש, נאר אויף זאכן וואס כ'האב מורא מ'וועט אראפנעמען און מ'וועט ווייטער walk ן מיט דעם. קליעות בשערה מותר, אזוי איז געשטאנען דא. והא ליכא למיחש דלמא אתיא לאתויי. פארוואס? דהא אסירא ליסתור קליעות בשערה, ס'איז אסור אויפצומאכן די האר אין שבת, כמו שכתוב בסעיף כ"ב, מען טאר עס נישט טון, וואס שטייט, כ"ו, sorry, וואס איז די טעם? דאס די טעם איז אז ס'איז דא א פראבלעם פון מאכן די האר, מאכן קליעות, די braids, די צעפ, איז דא א פראבלעם פון, ס'הייסט אפשר בוינען שבת, און דער וואס מאכט עס אויף איז דא א פראבלעם פון סותר, אזוי ווי בויען אדער ווארפן, אין ארץ ישראל איז דא אסאך פון דעם שאלה דארט. because it's very in, a lot of די ירושלים האבן אזוי. איך מיין דארט, ס'איז בעצם דא א, די מחבר זאגט, ס'איז דא א מחבר וואס זאגט אז אז מ'זאל גיין מיט קליעות שער, ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז דא עפעס א שטיקל מקור, נישט שטיקל, שטארקע מקור. יא, אז מ'זאל וויסן אז וואס זי איז, כאילו זי איז א פסילה. אבער איך מיין די רמ"א זאגט שוין דארט, נישט די רמ"א, מאכט א שקל, אז היינט איז שוין די מנהג אנדערש, אבער ס'איז דא, ס'איז דא א מקור פון דעם, אין הלכות, כ'מיין הלכות תפילה. איך דענק שוין נישט, בקיצור אבער ס'איז דא אזא זאך, so די דא שטייט דא, דהא ליכא למיחש דלמא אתיא אה, ווייל זי דארף עס אויפמאכן, right? so וויבאלד זי וועט נישט קענען אויפמאכן אין שבת, גייט זי שוין מוזן אויפמאכן ערב שבת. ווייל זי קען נישט גיין אין מקווה אזוי, וועט זי עס אויפמאכן ערב שבת. אז זי אויפמאכן ערב שבת, right, וועט זי שוין אלעס אראפנעמען. so וועגן דעם אויב זי האט קליעות איז נישט קיין פראבלעם, ווייל קליעות וועט מען עס אייביג אויפמאכן ערב שבת אויב מען גייט אין מקווה. because אויב זי גייט אין מקווה האט זי א אנדערע פראבלעם חוץ פון די שטריק, איז די האר. כמו שכתוב בסעיף כ"ב. שוין. והטעם יש מי שעושה, וואס האלטן די יש מי שעושה? דמתרמי ליה תפילה של מצוה תסתר הכלי על ידי איין היד חמור זיי נוצן א גוי אויפצומאכן. ותוציא החיטים ועשיה ואחר כך לעשיניה. בקיצור מיט גיין ד' אמות. ועוד טעמים אחרים עיין בב"ח ובביר הגר"א. איך ווייס נישט וואס זיי זאגן. היי! זאגט די מעשה אריגה, געשטאנען דא אז אויב ס'איז מעשה אריגה איז אויך מותר, ווייל ס'גייט אריין וואסער, דהנא לא מיתקא שפ ס'ווערט נישט געטייט, ולא חצי ס'איז נישט חוצץ, ואין בירא דייסא מקיף צדיק ח', ס'סותם שם, סעיף ג', דווקא כשמעשה אריגה הוי חלילה, דווקא ווען ס'דארף זיין אויך חלילים א געוויסע וועג, אז אינו צריכים להסירם, אבער אויב ס'איז נישט חלילים איז עס יא א פראבלעם, בקיצור, חלילה מיינט אז ס'איז דא דעמאלטס א גרעסערע לעכער און ס'גייט אריין מער וואסער. ו' איז געשטאנען דא אזוי ו', וואס איז געשטאנען ו'? ו' שטייט דא אז ובלבד שלא יהא מטונפות זאל נישט זיין שמוציג אדער גאלד. דכשהחיטים מטונף בטיט ורפת, ווען די חיטים איז שמוציג, איז המים ממחין את הטיט, איז די וואסער מאכט נאסלעך די טיט, און מלחך בשרו עס מאכט שמוציג די פלייש, ועלייתן מן הטבילה עס מאכט זי שמוציג, ועל כן דרכה להסיר מתחילה. ס'איז אפילו אויב ס'איז אריגה און ס'גייט אריין וואסער, אבער אויב זי העט שמוציג ווערן פון דעם, העט זי עס אראפנעמען פארדעם, ווייל זי וויל נישט ווערן שמוציג, וכיוון דשקיל ליה משום טינוף, אתיא לאתויינהו, וכיוון וכן כשהחיטים מזוהבות, גם כן מסירתן קודם הטבילה כדי שלא יטנפו החיטים מהמים, אז די אז די גאלדענע זאך זאל נישט ווערן שמוציג, ווייל ס'איז א טייערע שיינע זאך, נעמט זי עס אראפ, ווייל זי וויל נישט די גאלדענע זאך זאל ווערן שמוציג, ממילא די זעלבע חשש. שוין, אז יחך להוסיף, יש אומרים עוד, דמחויבת בכל זה להסיר קודם הטבילה משום חציצה כיוון שמקפדת עליהם. ס'דא וואס האלטן א אנדערע סברה, נישט אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט, אז ס'איז נישט בעצם חציצה, נאר כ'האב מורא ס'זאל עס אראפנעמען. ס'דא א נייע פשט, דאס וואס רשי ברענגט די פשט, רבותיו פון רשי, די רעבעס, ער ברענגט זיין רעבעס זאגן אזא פשט אז ס'הייסט יא חציצה, ווייל א מענטש איז מקפיד, איז זייער א גרויסע חידוש, ווייל ס'שטייט דא אז אין אנדערע ווערטער אז ס'קען זיין אז ס'דא א חציצה אפילו ס'גייט אריין וואסער, ווייל איך בין מקפיד עס אראפצונעמען. דאך א חידוש'דיגע פשט. אזוי שטייט דא. זאגט די הייליגע מחבר סי' בית, מותר לצאת, מותר לצאת בחיטים שבצווארו, פריער האט מען גערעדט פון די קאפ, יעצט רעדט מען פון די האלז. אז ס'דא חיטים אויף די האלז, שהם רפויים, ואינם צריכים להסירם בשעת טבילה, אויב ס'איז אויף די האלז איז עס נישט tight, ממילא קענסטו ארויסגיין מיט דעם. אבל כותלה, אבל בכתלה שבצווארו אסור, פארוואס? וואס איז דאס? דאס איז אזא מין זאך, זיי האבן געהאט א זאך ס'הייסט כתלה, כתלה מיינט ס'הארגעט, וואס הייסט ס'הארגעט? זיי האבן געהאט א שטריק, אזא גרעבערע שטריק. נישט דין. So די ערשטע רעדט מען זייער א דינע שטריק. So א דינע, דו מאכסט עס tight אויף דיין האלז, ס'ווערט זייער שטארק ווייט, און דו קענסט נישט אטעמען. אבער א דיקערע קען מען יא מאכן גאנץ tight, און זיי האבן עס געמאכט זייער tight. פארוואס האבן זיי געמאכט tight? אזוי ווי ער גייט יעצט שטיין, כדי מען זאל אויסזען פעט. אמאל איז געווען א אנדערע society, פארקערט, מען האט געוואלט אויסזען פעש, פשט האסט געהאט געלט צו עסן, האסט געהאט וואס צו עסן. So דאס האבן זיי געזוכט. מען האט אנגעטון אזא זאך, עס ווערט זייער זייער tight, אזוי האט עס ארויף געפושט די פלייש, עס האט אויסגעזען זייער tight כאילו אז מען איז גראב, פעש, ממילא האט מען אויסגעזען ווי א באלעבאטישע איד. So איז די זאך הייסט קטלא, אבער בקטלא שבצווארו אסור, די זאך איז אסור עס ארויסצוגיין, פארוואס? מפני שצריכה להסירה בשעת טבילה, מען דארף עס אראפנעמען, פארוואס דארף מען עס אראפנעמען? לפי שהיא מהדקת אותה כדי שתראה בעלת בשר, וחיישינן דילמא אתיא לאתויי ד' אמות ברשות הרבים, כ'האב מורא עס ארויסנעמען ד' אמות ברשות הרבים. לאמיר פארן ווייטער, ולא תצא בתותפת והיא כמין ציץ ומגיע מאוזן לאוזן, ס'איז א מין זאך וואס זיי האבן געהאלטן אזוי ווי דא, ס'איז געווען, ס'איז געגאנגען פון איין אויער צום צווייטן אויער, ולא בשרביטין והיא גם כן ציץ ואינו מגיע עד אלא עד הלחי, איך פארשטיי עס איז נאר געגאנגען עפעס אזוי, ס'איז נישט געגאנגען, בקיצור ס'איז געשטאנען אביסל אנדערש, שכרכתו על ראשו ותולה אותו על לחיו מכאן ומכאן, ס'פארט אויף די לחי פון ביידע זייטן, והיא שאינה תפורין בשכבה, ס'טאר נישט זיין צוגעבינדן צו די שכבה, דחיישינן דילמא שלפא לאחוה ואתי לאתויי ד' אמות ברשות הרבים, די זאך איז א תכשיט, so כ'האב מורא אז אויב ס'איז אויב ס'איז א תכשיט, עס איז קומען אראפנעמען, עס גיין ד' אמות ברשות הרבים, אבל אם תפורים, ליכא למיחש להכי מותר, אויב ס'איז תפור צו דאס העט מען נישט מורא האבן פארוואס ווייל דאס איז מיין head covering יא למשל א שייטל איך ווייס אז א מענטש וועט האבן א עפעס א שיינע ציץ א שיינע גאלדענע זאך דא צוגעבינדן צו די שייטל איז אויב ס'איז נאר עפעס א hook okay וועט ער אראפנעמען he's gonna unhook it און ווייזן פאר זיין friend זיין שיינע תכשיט אבער אויב די די זאך איז אריין גענייט שוין אין די שייטל וועט ער עס נישט אראפנעמען ווייל ער קען נישט אראפנעמען זיין שייטל אויפן גאס איז דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. יש אומרים דבתולה שאינה חוששת לגילוי ראש, זי האט נישט מורא אראפצונעמען די זאך וואס זי האט אויפן קאפ, whatever זי האט דארט, א שייטל, א cap, איך ווייס נישט וואס, איז אפילו תפורה בשבכה אסור, דחיישינן שמא תסירנה עם השכבה, ואתי לאתויי, כ'האב מורא צו אראפנעמען מיט דעם גאנצע מעשה. זאגט די הייליגע משנה ברורה שהם תפורים, איז געשטאנען דא אז מ'מעג ארויסגיין מיט די שטריק ארום די האלז. ווייל ס'איז רפוי, שהם רפויים, זאגט די משנה ברורה, שאינו מהודק בחוזק, ס'איז נישט tight, שאינו חונק את עצמו, ס'טשאוקט זי נישט, טשאוקט זי נישט, מה שאין כן בקטלא, שהרצועה רחבה, ס'איז מער א ברייטע, כלומר סעיף ג, ז, ואינו חונקת. והא דלא אסרו בחוטין משום דילמא שלפי ומחוי, פארוואס ביי א חוט זאגסטו אז אויב אויב ס'איז א חציצה איז א פראבלעם, אויב ס'איז נישט קיין חציצה גייסטו נישט ווייזן פאר דיין friend, זאגט ער זה אינו שייך אלא בדבר שהוא תכשיט. נאר א שיינע זאך, א שיינע תכשיט, א שיינע צירונג ווייזט מען פאר די friend, אבער אויב עס איז נישט קיין תכשיט ווייזט נישט פאר די friend. סעיף קטן ח', לפי שהיא, וואס איז געשטאנען לפי שהיא? כ'האב שוין פארגעסן. לפי שהיא מהדקת אותה. די קאטלע וואס זי מאכט tight, עס זאל אויסזען ווי א בעל בשר, דאס איז tight, דא דארף איך זי, דארף זי עס אראפנעמען ווען זי גייט אין מקווה, ממילא איז א פראבלעם. היינו, משום דהכא יש בזה משום חציצה, ווייל ס'איז tight. ואף דקאמר בסעיף ז' משמע דטעם האיסור הוא משום דבר חשוב, ווייל ס'איז א חשוב'ע זאך. וחיישינן דילמא שלפי ומחוי, התם מיירי ברפואה סבור סברה אפילו הכי אסור משום שלפי ומחוי. דארט רעדט מען אז ס'איז נישט tight, דא איז די פראבלעם אז ס'איז tight, דארט די פראבלעם איז אז אפילו ס'איז נישט tight האב איך חושש געווען ווייל מ'רעדט דארט פון א שיינע, ס'איז געהאנגען נישט אזוי tight, אזוי רעדט מען פון עפעס א שיינע צירונג, איז די אלע חששות, בעצם מ'דארף ווארטן ביי סעיף י"ח, סעיף י"ח וועט מען זען למעשה וויאזוי פירט מען זיך, דאס איז די very וויכטיגע סעיף, סעיף י"ח, וויאזוי מ'פירט זיך למעשה לגבי צירונג אין היינטיגע צייטן, אבער לאמיר זען ביזדערווייל, הא? יא. אז אויב ס'איז א שיינע זאך איז דא א פראבלעם, התם מיירי ברפואה ספק שבזה, אפילו הכי אסור משום שלפי ומחוי, והכא כשמהדקת כדי שתראה לבעלת בשר, ממילא לא שלפה מאליה, נעמט זי עס נישט אראפ, שאז לא תראה לבעלת בשר, זי נעמט עס נישט אראפ צו ווייזן ווייל דעמאלס זעט זי נישט אויס ווי א פעשע מענטש, ולא חסיר משום צריכה להסיר משום חציצה. דחיישינן, דמיני תכשיט הם. איז געשטאנען דא אז די זאך וואס איז צוגעבינדן צו די קאפ אזוי ווי א ציץ, איז דא א פראבלעם משום תכשיט הם, ליכא למיחש להכי, נישט דא קיין חשש אזא פאל אז אויב ס'איז צוגעבינדן צו די head covering, שאין נוטלת השכבה מראשה ברשות הרבים כדי שלא תתגנה על בעלה. Still have 2 minutes אדער נישט? יא? יא, you finish מיט די? איך וויל נישט שטערן. יא, sure? ג. לא תצא בכיפה של צמר, דהיינו, בחיטי דעמרא, דגדילין ועבידי כי היצה. וואס איז די מיינט דאס? לאמיר זען וואס שטייט די אויסגערינגלטע דא. פירוש, בכלים העשויים מעלה לולב הדקרים שהם בעריגה, מה שאין כן באיצטמא העשויה כמין לבד כדאיתא בגמרא שם. ס'איז א, ס'האט אזעלכע, ס'איז א געוויסע תכשיט וואס דאס איז געמאכט געווארן צו אזוי ווי אזוי ווי די די כלים פון עליבה, רחבים כשתי אצבעות כשיעור ציץ, אזוי ווי די ציץ, דאס שטייט לא תצא ולא באצטמכי, דהיינו מטלית שתולין בו חיטים של צבעונים ותולין אותו לכלה להפריח ממנו הזבובים. די צווייטע זאך איז, די ערשטע זאך בין איך נישט 100% זיכער וואס ס'איז, אבער די צווייטע זאך רעדט מען פון א געוויסע זאך וואס זיי האבן צוגעבינדן צו זיך, א כלה האט זיך געשעמט אוועקצושיקן די פליגן, עס זעט זיך אויס געווען גאר אסאך פליגן דארט, און א כלה שעמט זיך, ס'פאסט נישט, האט מען אנגעטון אזא מין זאך וואס די זאך כאילו שאקלט זיך און די פליגן לויפן אוועק פון דעם, ווערן נערוועז פון דעם, זיי לויפן אוועק, כדי זיי זאלן נישט דארפן אוועקשיקן. און די זאכן, צוויי זאכן שטייט אז מ'טאר נישט ארויסגיין מיט דעם, פארוואס? לאמיר זען. זאגט די משנה ברורה, אין קומט צום ריש סעיף י ח, וואס דארט שטייט אז מ'קען יא ארויסגיין, אז ס'נישטא קיין חשש ארויסצוגיין מיט די זאך אין רשות ה אין בחצר. מ'האט מתיר געווען בחצר, עס איז דא א חצר דיין private הויז, right, אדער חצר וואו מ'מעג ארויסגיין, עס איז דא זאכן וואס מ'האט חושש געווען, טארסט נישט אריין, טארסט נישט גיין מיט דעם אין דיין הויז, אבער מעגסט ארויסגיין מיט דעם, מעגסט, מעגסט נישט ארויסגיין, אבער אין דיין הויז יא. ס'דא אמאל וואס אפילו אין דיין הויז לאז איך נישט, איך האב מורא עסט ארויסגיין outside מיט עס. איז דארט שטייט אפילו מ'איז חושש טארסט נישט ארויסגיין מיט אסאך זאכן, איז די זאך האט מען מיין איך מתיר געווען שטייט דארט, וויבאלד, כ'מיין דארט רופט מען עס קבלה, פארוואס איז דאס מותר? בקיבול, בקובל, ווייל דארט אויב דו וועסט נישט קענען ארויסגיין מיט דעם, איז שלא תתגנה על בעלה. דאס הייסט ס'איז דא באמת א חשש. אפילו ס'איז דא א חשש האט מען געלאזט כדי עס זאל אויסזען נארמאל פאר זיר מאן. יא, so דא זעט אויס אז די זאך איז זעלבע זאך אזוי ווי דארט, א קיבל, וואס איז די קיבל? ס'איז אזא צמר וואס מ'לייגט זעט זיך אויס דא זאל אויסזען ווי א שטיקל שייטל type א זאך. זאגט די הייליגע משנה ברורה. כשיעור ציץ, והיא תכשיט, וחיישינן דמשלפי מחוי, במטלית, וזה אינו לא תכשיט ולא מלבוש, והוה כמשא שתולין אותו רק להפריח, נאר אוועק צו שיקן די פליגן, מפני שאם יעמוד לה הזבוב על פניה, והיא מתביישת לגרשה, ער זי וועט זיך שעמען אוועק צו שיקן. so לאמיר זען כאטש האלב פון דעם, אזוי נאך נאך איינס אדער צוויי, אזוי וועט מען קענען easier. ס'איז בעצם זאכן וואס איז נישט אזוי. מציאות היינט. ד. לא תצא בעיר של זהב, א מענטש זאל נישט ארויסגיין מיט עיר של זהב, דאס איז וואס רבי עקיבא האט געזאגט אז זיין ווייב אז ער וועט זי מאכן א עיר של זהב, וואס איז דאס עיר של זהב? איז דא צוויי פשטים, פירש רשי, שהיא תכשיט עגול, א רינדעכיגע זאך, ומציירין בו כמין עיר, מען מאכט אויף דעם אזא picture פון א שטאט, ויש באמצע לשון, ס'איז דא עפעס א זאך וואס connect מיט דעם, שמחברין אותו למלבוש, די אזוי ווי שטריק צו whatever ס'איז, connect מען עס צו די קלייד. רבינו תם פירש, שהיא כעין עטרה לראש, ס'איז אזוי ווי א שטיקל crown, וואס איז געווען אזא אויך די זעלבע זאך, אזא אויסגעשיין פון גאלד, און ס'איז געווען פון אזא picture ווי ירושלים, צו איך ווייס וואס ס'איז. איז דארט דארט די מעשה שטייט אז, כ'מיין דאס שטייט, דא די מעשה איז געווען אז זי האט געזאגט ווען ער וואלט געהאט געלט וואלט ער עס געטון, מיין די סוף האט מיין דאכט זיך האט איר געקויפט, ווען ער איז טאקע צוריק געקומען האט איר געקויפט די עיר של זהב. פאר זיין הייליגע רעבעצן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ד, תכשיט עגול, ואף שאין דרך לילך בה אלא אישה חשובה, מכל מקום חיישינן גם בה דילמא אתיא לאחויה, שחשוב טפי מכלילא דלקמן. וואס שטייט דא? שטייט דא אזוי, ס'דא געווענליך, ווער ווייזט? ווער דארף זיך כאילו באווייזן? איינער וואס ביי אים איז א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, האט א שיינע זייגער, קומט ער זיך ווייזן, קוק קוק מיין זייגער, יא? אבער איינער וואס איז די גרויסע גביר, איז נארמאל תכשיטים ווייזט זיי נישט, אזוי גייט עס, זעט זיך אויס ווייל זעט זיך אויס דארף מען נישט ווייזן, כאילו איז א גביר, נישטא וואס צו זען. אבער די גביר, ווען יענץ זי האט, טראגט שוין די 20 טויזנט דאלער, כ'ווייס נישט וואס, וואס ביי זיי איז אויכעט like הו-הא, דעמאלטס איז יא דא חשש. ואף שאין דרך לילך בה אלא אישה חשובה, כל מקום חיישינן גם בה דילמא אתיא לאחויה שחשוב טפי מכלילא דקמן, כליל קמן בין איך נישט חושש ביי א גביר, ווייל ס'איז נישט אזא חשוב'ע זאך, אבער דאס איז צו חשוב האב איך מורא. שמחברין אותו. אינו חיבור גמור, ס'מיינט נישט עכט ממש connected אינגאנצן, ויכולין לשלפו קענסט אראפנעמען, וכיוון שהוא תכשיט, חיישינן דלמא שלפו ומחוה, וזה הטעם, היא גם לפירוש רבינו תם, ביידע די זעלבע טעם, כ'האב מורא מ'וועט עס ווייזן, סך הכל זיי דינגען זיך וואס דאס איז. What time is it? Okay, לאמיר stop ן דא. א גרויסע גרויסע שכוח!